pernah dengar ubur-ubur yang nggak bisa mati? Namanya Turritopsis dohrnii, si immortal jellyfish. Setelah dewasa, dia bisa balik jadi bayi lagi, ulang terus, tanpa henti. Secara teori, dia bisa hidup selamanya. Tapi pertanyaannya, bisa nggak sih trik ini diterapkan ke manusia? Sampai sekarang, ilmu pengetahuan belum nemuin caranya. Jadi, sementara ubur-ubur bisa reset umur, kita masih harus puas dengan skincare.